ḽau ḽa amba. Verse 10. Verse 10. Nṋe ndi u ṱoḓa nga mbilu yanga yoṱhe, songo nditsha nda laṱa ye wa laya. Genesis 39 verse from verse 7. Genesis chapter 39 from verse 7. Hari o no vha maḓuvha zwo ralo, musadzi wa muṋe wawe a lavhelesa Yosefa a mu emula a ri, lala na nṋe. Ene a lamba a fhindula musadzi wa muṋe wawe a ri, hedzo u vhona muṋe wanga lwo ndi tshithu fhano muṱani, zwoṱhe zwine a vha nazwo o zwi kumedzela zwanḓani zwanga. Fhano nḓuni ino a huna a fhiraho nṋe nga vhukoma, a huna tshine ndi si tshi lange, arali si iwe nga u wa vha musadzi wawe. Ndi nga ita hani tshivhi tshingafha nda tshinya phanḓa ha Mudzimu? Zwiambo zwa musadzi uyo zwa mbo vha zwenezwo maḓuvha oṱhe, ene a ḓi hana a si lale naye, a si dzule naye. Amen. Hallelujah. Amen. Ri khou pfa hafha, ri khou livhuwa Mudzimu nga maanḓa nga tshumelo ya vhaswa. Tshumelo ine ya khou gidima shango ḽoṱhe. Hu khou kaniwa mimuya ngauri Jesu Kristo u tsini no vhuya. Zwino hu na mbudziso hafha, David u khou vhudzisa uri na mutuka a nga tonda ngani ṋayo dzawe? Ndi tshini tshine tsha nga tonda ṋayo dza mutuka? Ndi halwa? Ndi mbanje? Ndi mini tshine tsha nga tonda ṋayo dza mutuka? Ngauri heyi mbudziso ndi mbudziso ine shango ḽoṱhe ḽa khou i vhudzisa. Na muvhuso na presidennde u nayo heyi mbudziso uri avha vhaswa vha iḽi shango ndi nga vha tonda hani? Mashudu mavhi arali vhathu vha sa ḓivhi Mudzimu, phindulo ya hone a vha nga i wani. Phindulo heyi ya uri muthu ka u tonda ngani ṋayo dzawe i waniwa ngori muthu a vha na Mudzimu. Ngauri muthu a vha na Mudzimu u a kona u ḓivha uri nḓila muthu ka ṋayo dzawe dzi tondwa nga mini. Ndi ngazwo muvhuso u tshi vho fha na vhasidzana grant uri tshimbilani ni ita vhana ri ḓo ni badela. Ndi u sa ḓivha uri ṋayo dza mutuka dzi tondiwa ngani. Haleluya. Mara Mudzimu nga ano madekwana o ḓisa thandululo. Thandululo ya muṅwe mutukana o dzulaho kha heḽi dende nga ano madekwana. Thandululo ya muṅwe musidzana o dzulaho kha heḽi dende nga ano madekwana. Davida uri nga u a tevhedza zwe fhungo ḽau ḽa amba. Haleluya. Arali wa nga tevhedza zwe fhungo ḽa Mudzimu ḽa amba, tshine tsha ḓo tevhela tshone u ḓo vhona ṋayo dzau dzi tshi tondiwa nga Mudzimu. A tshi ya phanḓa uri nṋe ndi u ṱoḓa nga mbilu yanga yoṱhe. Ndi ngeno mu ṱoḓa nga ano madekwana nga mbilu yawe yoṱhe. Ngauri Mudzimu u ṱoḓa muthu ano mu ṱoḓa nga mbilu yawe yoṱhe. Muthu ano amba ri I surrender all. I surrender. I surrender all to thee, my blessed Savior. I surrender all. Koma muthangana musidzana no surrender. Ari zwa shango ndi a zwi sia. Ndi a vha sia vhatukana vha tshi khou ḓifhelwa nga mahalwa. Itani zwino festive season vha ḓo vha khou tsa vha tshi gonya, mara vha tshi khou fa nga ngomu. Ngauri ndi u vhudza arali u sina Mudzimu ṅwana wa mianga, u khou fa nga ngomu hawe. Muthu arali a bebiwa fhano shangoni, arali na bebiwa luthihi ni fa luvhili. Mara arali na bebiwa luvhili ni fa luthihi. Ndi zwa Jesu Kristo a vhudza Nikodimo uri arali na sa tou dovha u bebiwa nga huswa, muvhuso wa Mudzimu a ni nga u vhoni. Vha ḓivhe nyimele heyi tshumelo ndo pfa yo no tshintsha. U pfa lwo tshi nga u na bogisi hafha. Pfa lwo tshi ndi tshumelo ya ḓo dzhia muṅwe muthu mani. Hezwi ndi tshi pfa ipfi ḽa Mudzimu ḽi khou ni panguledza ngo rali, zwi anga hu na muṅwe muthu ane a ḓo ṱuwa mani. Hu na muṅwe ane anga ḽi Christmas mani. Mara na vha ḽi khou sea ipfi ḽa Mudzimu ḽi khou bva ṅwana mianga. Ḽo ḓela ini uri ni tonde ṋayo dzaṋu, ni lugise u kha ḓivha na tshifhinga. Hedzi tshumelo a dzi ngo sokou ḓa mani, dzo ḓela tshiṅwe tshithu mani, dzo ni ḓisela phaṱhutshedzo vhana mianga, uri haningei thambulo ine ya vha hone muṱani wa miaṋu ni nga vha ini ane na vhuisa phaṱhutshedzo nga ano madekwana mani. Ni nga vhuya nga tshiṅwe tshiimo mani, ni nga vha no dzhena hafha dendeni no no laṱa na fulufhelo. Uri nṋe zwanga zwa tshikolo a zwi iti, nṋe ashu ri to rali ri to tambula, hu na ashu o bvelelaho mara nga ano madekwana ndo ri ndo dzula nda vha ndi khou ḓi humbula uri mvuseledzo yo thoma ri tshi ita hafho holoni nda ndi si zwine nda vha zwone zwino, mara nga heḽi ipfi ḽa Mudzimu nge nda tevhedza ipfi ḽa Mudzimu mani, Mudzimu ono nyita tshiṅwe tshithu mani, o ni vhudza mani heyi tshumelo yo ḓelwa ini uri ni ṋee phaṱhutshedzo, phaṱhutshedzo i nonga ya muṱhannga Josefa. Muṱhannga we a vho laṱiwa mara a si sedze kha u laṱiwa hawe, songo sedza kha vhusiwana hau, songo sedza kha u shaya hau mani, ngori u na gondo ḽo tamaho pfi na matsilu a nga xeli nḓila. Vhushai a vhu itisi uri u xele nḓila mani, vhushai ndi hone no ri khwaṱhisa. Vha ḓivha arali vha ri vha khou tshimbila lwendo lwa ivangeli ha vha ho no bva tshiṱuvho tsho swika muḓini wa Mudzimu, hu vha hu na tshiṅwe tshithu tsho bvaho. Tshimbila ri tshi lila, tshimbila ro ṱulutshelwa uri ngavhe ri tshi ṱuwa, ngavhe ri tshi tou bva hanefha kha ino tshumelo ro mbo ḓi ṱuwa. Tshimbila ro farela zwa shango, tshimbila ro no ṱulutshelwa muḓi u re phanḓa, ro no ṱulutshelwa vharathu vhashu vho ri fhirelaho phanḓa, vhe vha dzhena tshumelo dzi nonga dzenedzi, Mudzimu a tshi khou buḓabuḓa na mikoto ya Yerusalema, Mudzimu vha khou buḓabuḓa vho ḓo dzhia muṅwe. Hu nga vha iwe ngano madekwana, mara zwi bva kha uri u ya tenda na Mudzimu uri tenda. Arali u tshi tenda nga mbilu ṅwana miyanga, wa ri zwo dzhola ndi khou zwi sia, nangwe vhaṱhannga vha tshi u fha pleasure mani. Ha maipfi ano ntakadza hafha kha Genesi a ya sumbedza, a ya kha ḓuvha ḽa verse 7. Ha ri o no vha maḓuvha zwo ralo, musadzi wa muṋe wawe a lavhelesa Yosefa a mu emula a ri, lala na nṋe. Tshithu tshine muṱhannga a khou ṱoḓa kha iwe musidzana, hezwi a tshi u emula a tshi u vhudza uri wo naka badi, iwe wa tshimbila u tshi ḓiṱongisa, u tshi ḓiphoma na zwithu khofheni, u tshi khou pfha u vhudzwa upfhi wo naka badi. Mara musadzi a tshi vhudza Josefa a tshi mu emula, tshi a vha a khou ṱoḓa ndi tshithihi tsho uri a lale nae fhedzi. Ho vha hu si na lufuno lune a nga mufha mufumakadzi, tshi a vha a khou ṱoḓa ndi uri a lale nae a mu dzhiele vhuhosi. Arali o muṱhannga a tshi khou ni kungedza, a tshi ni ambisa, a huna tshine a nga ni fha ni ṅwananyana no ralo mani. Ni khou zwi vhona ni tshi khou bva muṱani no khou tambuliwa, hune muṋe wa khou tou goba goba uri u wanele zwiḽiwa, iwe wa ṱoḓa dovha u vhuisa vhusiwana ṅwana miyanga. Tshine a khou ṱoḓa Sathane ndi u ni shidzha no ni vhulaya, u takala hezwi ni tshi vhona mu khou tambuliwa, mara ini ni nga dzhia ḽiṅwe ḽiga nga ano madekwana. A fana muṱhannga Josefa a dzhia ḽiga a zwi vhona zwori nda nga lala na mufumakadzi vhuhosi yanga ho fhela. Ya tshikhuwa tshi amba uri Josefa wa wana favor, na musi vha tshi mu fara tshi ya khothoni, haningei khothoni vho zwi vhona zwori a si tshivhotshwa tshiṅwe na tshiṅwe hetshi, ndi tshivhotshwa tsha iṅwe nyimele, ngauri kha yo vhona favor mani. Arali na nga muwana wa Mudzimu ṅwana miyanga, ni ḓo tshimbila ni na favor, ni ḓo tshimbila ni tshia dzi interview na vha na faviwa, not ngauri hu na tshiṅwe tshithu kha ini, ngauri fhedzi no tenda Mudzimu. Kha yeneyi tshumelo to tenda Mudzimu fhedzi na laṱa zwivhi, ni ḓo wana Mudzimu a tshi ni shumisa, ni ḓo tou mangala, ni ḓo ri ngavhe ndi zwi wane kale, mara zwo ni fanela nga ano madekwana. Muvhundu uno nu na vhathu vhanzhi, mara Mudzimu o nanga ini uri ni ḓe nga ano madekwana. O vha a sa khou sokou zwi ita fhedzi mani, o vha a khou ni vhidza uri ni ḓe ni wane phaṱhutshedzo ṅwana miyanga. Davida ri yo vhofhiwa a tshi ṱokisini, vhaṱhannga vhavhili mubiki na nduna ya ngei musanda vha vha na miloro, vha shaya muṱalutshedzi. Wa vha na tshifhinga tshine wa ṱangana na nyimele wa sa ḓivhe zwo uri u ye kha nnyi, mara mufhumudzi u hone nga ano madekwana. Uri a tshi ya kha vho Josefa, ndi vhona unga ri matsheloni maṅwe na maṅwe vha tshi tshimbila tshi vha lumelisa muṱhannga, mara hao matsheloni a vhona vhaṱhannga vho ṱungufhala, thoma u vhudzisa uri ndi ngani no sinyalala na, vha ri ro lora mani ri khou tshaya muṱalutshedzi. Mathina muṱalutshedzi o vha hone hanefho, o ri ano vha ṱalutshedza zwe miloro ya vha i khou amba, a ri ni nkhumbulevho ngauri nṋe ndo ḓiswa hafha a tho ngo tshinya, ende o vha khou amba ngoho vha a songo tshinya Josefa. Mara vhathu vha ya hangwa mani, nangwe vhathu vha u hangwa ṅwana miyanga. Nangwe wa vhona ungari tshikhathi tshi khou fhela u khou maliwa. Farelela man. Fa ima nṱha ipfi ḽa Mudzimu. Songo tenda u laṱa ipfi ḽa Mudzimu nga vhona unga u khou lengelelwa man. Songo tenda u laṱa Mudzimu nga vhona unga khamusi vhaṅwe vha khou fhaṱutshedzwa phanḓa iwe man. Davida o konḓelela. Nangwe vhaḽa vho ya vha thusa. O vha vhudza muloro ari ni nkhumbule vha muhangwa. Mara ene a dzula tshiṱokisini. A dzula a tshielelwa maipfi. Tshi zwi humbula zwa uri ipfi heḽi ḽi a tshila. Ipfi heḽi ndi tshithu tshi tshilaho. A tshi imba tshi ri ngoho ngoho ndi ḽone ipfi ḽa ipfi ḽa Yehova ḽo beba ḽo beba zwoṱhe zwoṱhe makole makole nasha. Ipfi ḽo vha hone tshakale. O vha tshi zwi ḓivha na uri nga ḽino ḓuvha hu ḓo vha na mvuselelo. A tshi ḓivha zwa uri na vhone vha ḓo dzula kha iyo mvuselelo. Mara tshi a lindela ndi tshone vha tende muyanga. Ngori arali vha sa tenda muya wa vha u dzheni bogisini man. Vhaswa muya u dzheni bogisini. A u pfi vha kala fhedzi na iwe u nga ṱuwa man. Nangwe u tshi khou pfha ungari a u khou lwala u nga ṱuwa ṅwana muyanga. Musi ndi uri u ḓo ṱuwa wa ya gai. Kana muya wa u ḓo tshimbila u khou tambula. U tshi u vhudza uri mara wo zwi pfa man. Vha vho ima vha kala vhahuluhulu vha tshi khou bvisa miṱodzi phuluphithini vha khou vhudza man. Vha tshi khou luvhela muya wau. A huna tshiṅwe tshine ra khou ṱoḓa man. O bvisiwa dzi tshelede uri dzi ite madennde. O bvisiwa dzi tshelede uri dzi renge zwiḽiwa. U tshi khou tou tevhelwa muya waṋu fhedzi uri muya. Uri muya waṋu u vhofhololiwe man. Ngauri arali wa sa vha na mbofholowo u ḓo vha tshinyalelwa man. Anga hune a khou iwa hone nga vha songo tendaho. Ni a ḓivha hu khou shengeliwa man. Ndo ri ndi tshi vhona havha vhathu havha vha rugby vhe vha vha khou takalelwa hafho airport hafho. Zwa nkhumbudza uri na Jesu a tshi vhuya zwi ḓo zwo tou itisani. Arali vhathu vha tshi takala vha khou vhona muthu thimu fhedzi uri yo wina. Riṋe arali ra wina ri tshi swika maguluni zwo tou itisani na. Ri ḓo vha ri ḽiṅwe ḓuvha man. Ri ḓo ro lindeliwa airport ya ṱaḓulu. Vho Sengwe vha ḓo vha hone. Vho Sibanda vha ḓo vha hone. Vha ḓo vha imba vho lindela vhaṱhannga. Vho lindela vhasidzana vho winaho. Arali wa luza ṅwana muyanga a huna no ḓo lindela ṱaḓulu. U ḓo lindelwa nga vhaheleni. Vha tshi khou ise wa shumela hone. Mara vhana nga konḓelela man. To konḓelela tshikhathinyana. A hu ngo tsha sala tshikhathi tshilapfhu. Jesu o khou vhuya man. O zwi vhona shango ḽi khou dzinginyea. Vhuvhi ho no anda man. Wo thoma u dzinginyiswa na vho nangwaho. Mudzimu a nga si tende. A nga si tende uri wo tshimbila evangeli lwendo lulapfhu lu fhedze u luze. O vhuya Jesu. Hezwi ni tshi ita zwivhi ni vha ni khou tou mu kokodza uri kha vhuye ngo ṱavhanya. Mara mashudu vha no ḓo vha vho wina. U wina wo dzula hanefho ṅwana muyanga. Wa ri nṋe ndi khou tenda Jesu. Khou tenda u laṱetshelo nga dzi boyfriend man. Tenda u ṋea mbilu Mudzimu man. Tenda u bvisa mbilu yau u ṋee Mudzimu. Ngori hafho kha mbilu yau ndi hone hu no bva vhutshilo man. Yau mbilu yo fuwa mini ṅwana wa muyanga? Yo fuwa dzi boyfriend. Wo no lala na vhatukana vhangana. Mudzimu wa ri ana ndavha nazwo hezwo. Tshine a khou ṱoḓa ndi uri iwe nga ano madekwana uri mini. Wa tendana nga ano madekwana. Hu nga humbuliwa muṅwe muthu afho nga ano madekwana man. Fana na Josefa. Nṱhanga wa konḓelela kha lwendo. Kha ri vhale ri fhedzise. Kha ri vhale Genesis 41. Kha vhale u bva kha verse 25. Genesis chapter 41 from verse 25. Amen. Verse 25. Yosefa a fhindula Farao a ri, miloro ya Farao ndi muthihi. Mudzimu u ḓivhisa Farao zwine a ḓo ita. Kholomo idzo 52 dzo nakaho na khula idzo 52 dzi amba miṅwaha 52 na muloro muthihi. Ndi muloro muthihi. Na kholomo idzo dzo ndaho dza u vhifha dzi tevhelaho dziḽa dza mulamboni ndi miṅwaha 52 na khula idzo 52 tsekene dzo rwiwaho nga phepho ya vhubvaḓuvha ndi miṅwaha 52 ya nḓala. Ndi zwone zwe nda amba ndi tshi vhudza Farao nda ri, Mudzimu wa dzumbulela Farao zwine a ḓo zwi ita. Hu ḓo ḓa miṅwaha 52 ya zwiḽiwa zwinzhi shangoni ḽa Egipita ḽoṱhe. Yeneyo i ḓo tevhelwa nga miṅwaha 52 ya nḓala. I ḓo hangwisa vhathu zwiḽa zwiḽiwa zwinzhi zwa shangoni ḽa Egipita. Nḓala yeneyo i ḓo tshinya shango. Ndo ri ndi tshi vhala hafha nda pfa muya wa Mudzimu khombudza uri heyi miṅwaha ya 7 ndi miṅwaha ine ra vha khayo, vha khou vhona miṱangano i tshi khou gidima. Ndi miṅwaha ya khaṋo, hu khou tshimbila u tshi kaniwa vha no tenda, vhane vha hana vha mbo ḓi laṱwa zwenezwo, ngauri hu khou ḓa miṅwe miṅwaha futhi ine afha i tshi fhedzisela ndi upfhi i ḓo tshinya shango ḽoṱhe. Upfhi heḽi shango ḽi ḓo lovha ḽoṱhe na zwoṱhe zwi re khaḽo. Songo tenda u farelela zwa shango mani. Nangwe wo ṱalifha hani mani, zwi tshi ḓa hafhanoni a zwi ṱoḓi zwa pfunzo. Nangwe hau wo tou pfumiwa hani ṅwana miyanga, a huna lupfumo lune lwa nga rengula muya wau mani. Mara arali wa nga tenda u kaniwa na vha no khou tenda u kaniwa, u ḓo vhona u tshi swika misi ya nḓala, iwe na vha muṱa wa hau ni ḓo vha no no wana phaṱhutshedzo. Vhone vha tshi yo ṱangana Josefa na vhakomana vhawe, vha tshi yo ṱangana tsho vha tshi tshililo tshihulu, a si tsha vha vhalela mulandu, a tshi khou vha vhona uri ndi vhana vha miyanga vho itwa ngo sa ḓivha. Mara vho khou ḓa iṅwe nḓala khulu, thi ḓivhi zwa uri hau wo khou itea mini. Mara arali wa nga dzhia ḽifhungo ḽa Mudzimu ṅwana miyanga, arali na nga ṱuwa naḽo mani, upfi dzhia dzina ḽa Jesu ḽi u ṱuwe naḽo, u ṱuwe naḽo kha vha hau, nangwe o no laṱa fulufhelo. Heḽi dzina ḽa Jesu ḽi ḓo vha fulufhelo hau mani. Elelwa munna wa vha thandani ya tshifhambano, wa vha kha tshanḓa tsha uḽa. Hezwi ro ima hafhanoni kha tshumelo, Mudzimu wa vhea tshifhambano, Jesu wa vhukati. Hu na vha no khou tenda u ya kha tshanḓa tsha monde, hu na vha no khou tenda u ya kha tshanḓa tsha uḽa. Songo tenda u ya kha tshanḓa tsha monde ṅwana miyanga, tenda unga munna uḽa wa vha kha tshanḓa tsha uḽa. O zwi vhona zwa uri nṋe ndo hangariwa hafhanoni nga nṱhani ha zwivhi zwanga, mara mutshidzi khoyu mani, ndamulelo khei mani. Ari a tshi vhudza Jesu a ri u khumbule. Ndi nnyi ano ṱoḓa u humbuliwa nga ano madekwana na? O munna wo zwi vhona zwa uri o no tingwa, o no tangiwa nga swiswi ḽa lufu, a si tsha vhona nḓila. Upfhi vhanna ngei zwibadela vha raha, vha si tsha vhona nḓila, ho no vha swiswi afha. Vhaloi vha tshi vho amba zwe vha ita vha kha ḓi vha shangoni, vha tshi vho amba vhoṱhe vha vhana vha vhathu vhe vha vhaḽa. Ngauri ndi a u vhudza, a u nga fhiri ngei phanḓa u songo wana Mudzimu mani, ḓo wana zwi tshi u konḓela. Mara ṋamusi nga ano madekwana, mukhumbudzi u fhano mani. Ndi nnyi ane a tende ra pfa tshanḓa tsha Yehova tshi dzumbulelwa nnyi nga ano madekwana? Upfhi o takuwa sa ḓadzwane, o ima muṱhannga wa kale na kale. Mukalaha vho tama vha tshi amba vha ri o fara suitcase, fara suitcase ya phaṱhutshedzo ya ṅwana miyanga. U khou ṱoḓa u phasa, u khou ṱoḓa vhumatshelo havhuḓi, u khou ṱoḓa u wana mushumo. Nga ano madekwana Jesu o ima. Arali wa nga mu vhidzelela fhedzi wa ri Jesu ndi nṋe nga ano madekwana, wa mbona ndi a xelaho, mara wa ri u ya mpfuna, ndi ḓa kha iwe ndo no tou shona Mudzimu wanga. Ndo no laliwa nga vhatukana vhoṱhe vha fhano ngundu, mara ndi khou ḓa kha iwe ndi ri ndi a ḓisola. Mudzimu ha ṱoḓi muthu wa pride ṅwana miyanga. Arali u na pride u ḓo fa na pride yau mani. Mudzimu u ṱoḓa muthu ano ḓi tsitsa, muthu ano ḓiṱukufhadza mani, muthu ano ḓivhona uri nga ngoho nṋe ndi mutshinyi. A zwi amba uri wo bebelwa vangelini ṅwana miyanga, u ḓo bebelwa vangelini wa ya fela zwivhini mani. Na ndi ngani ri tshi nga wana lupfumo lwo raliho na ra fhedza ra tamba ngalo, ra fhedza ra lu reela kule ngeno ngoho ri tshi ḓivha na. Zwi a vhavha ngori u tshi ya tshumelo wangeini lufuni lwau ṅwana miyanga a tsha ḓo ḓivha zwa uri u ambe zwifhio ngauri nḓila yau ḓo vha i songo kuna mani. Ende riṋe ri tshi ḓivha ngori muthu ano fa mu ita zwivhi. Bivhili ri vhoṱhe vho bebwaho nga Sathane, vhoṱhe vha no ita zwivhi ndi vha Sathane, mara vho bebwaho nga Mudzimu a vha iti zwivhi ma. Nangwe ni khou mu vhona no ri wa imba kana o dzhena ivangeli a khou ita zwivhi, ha thu bebwa nga Mudzimu. U kha ḓi fanela u tou ita ṱhoḓuluso yo ṱoḓa Mudzimu. Davida tshi amba tshi ri nṋe ndi u ṱoḓa nga mbilu yanga yoṱhe, ndi u ṱoḓa vhusiku na masiari, ndi tshi lila ndi tshi ri Mudzimu wanga, songo tenda ndi tshi fa ndi muita zwivhi ma, songo tenda ndi tshi fa ndo hwala shango. Avho vhatukana vhane vha khou fana vho ḓo vha isa gai na? I ḓo thumbu dze wa thutha u khou ri mulandu i ḓo phumulwa nga nini? Mara ngalo madekwana Mudzimu wanga u itela tshilidzi ṅwana miyanga. A tshi khou ṱoḓa zwithu zwinzhi zwinzhi. Heḽi ipfi ndi ipfi ḽi tshilaho, ḽa amba zwo fhela mani. Zwi khou bva kha uri a no tenda ndi nnyi. Songo sedza khonani yau. Bivhili ya ri laedza uri u songo ri khonani u tshi ri muthu ano ita vhupombwe. Ḓo fa woṱhe ṅwana miyanga. Vha ḓo kuvhanganela khonani dzau nga lufu lwau, vha u lilela nga maanḓa vha ri vha u funa badi, mara vha tshi bva afho mbulungoni vha ya vha sea vha hangwa nga iwe. Muthu o tshipa nga maanḓa. Na vha siviki ano maḓuvha vha tsha ri tendela ri tshi fhedza tshifhinga mbulungoni. Ndi nga nḓila ine muthu o tshipa ngayo. Tenda u lugisa vhutshilo hau kha ḓi tshila mani. Tshino vhavha ndi tshone a ri ḓivhi zwa uri ipfi ḽo ḓela nnyi kana ḽo ḓela nṋe ndo rali. Ndo ri ndi khou tshimbila vhukati ha vhege, nda ri goloi ya vha i khou tshimbila nga ya i khou ṱoḓa u pina, mara nda pfa mbiluni yanga ndi tshi zwi funa mani, ngauri a huna tshiṅwe tshithu tshine nda khou lilela tshone vho miyanga. Thi lilela u vha na tshelede nnzhi, tshine nda khou lilela tshone ndi uri Jesu wanga, Jesu wanga nthuse ndi swike ṱaḓulu mani. Ndi yo vhona vho Sivhanda mani, vhanna vhe vha tshimbila nga miṱodzi vha tshi khou lilela mimiya yavho. Wa swika tshifhinga tshine vhazalwane vha hangwa. Songo hangwa uri ri khou ya gai mani, na muḓi une ra khou ya khawo, na muḓi une ra khou ya khawo vhakalaha. Songo tenda u fhandekanywa nga zwithu zwa shango mani, fhandekanywa ngori ndi mutshumeli ndo rali. Nda hangwa zwa uri muya wanga ḽiṅwe ḓuvha u ḓo bva. Hai, ndi fanela u tshimbila tshi lugisa na yanga nḓila mani, tshimbila tshi lilela muya. Ni a ḓivha muya ya lila, hezwi pfhi ḽi khou bva ngorali muya waṋu u khou lila mani, uri a ni ḓo tenda vho marana, a ni ḓo tenda vho no selwa nga maḓuvha mararu fhedzi mani, saka no tende ḽi pfhi ḽa Mudzimu. Tshumelo yo fhela. Ida mukheli wona data jena iwe jena aworambiwa jena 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 jikati jena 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 jikati lichone usilenge usilenge Jena, Jena, Jena. 언제나 언제나